Mũtongoi TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ wa kana matukũ 27 mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ wa 2025. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Ũmũnthĩ kwĩ maũndũ me kĩvathũkany'o mekĩkie Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza, na nĩtũkũmanyĩthya asu onthe, na nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Rigathi Gachagua ũkũlya silikalĩ ĩmwĩkĩe mbĩnĩ yeew'a aineena naĩ na ena Kalonzo nĩmekwĩnũkya Ruto. Mũsumbĩ Ruto kũtũla mũtĩ ala meũkomana kũsama kũmwĩnũkya, easya masamĩe maendeeo. Kĩsoi Mũnya kũkũlya mũyumbe Kĩvasũ athũkũme nesa na ayĩeka kumĩla ĩla kwĩ basarĩ kw'oka. Na maseneta nĩmatũla mũtĩ Kenya Power kwa kũtilĩla silikalĩ ya kaunti ya Ilovi sitima. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩe ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua enda silikalĩ ethĩwa ti mbĩanĩe nĩ maũneeni make ma oyu mĩtũkĩ ĩmwĩkĩe mbĩnĩ ĩiweta ndesiĩwa ona vanini kũweta sanzũ mavalũku ma ũtongoi ala maendee ungu wa ũsumbĩ wa William Ruto. Gachagua vamwe na atongoi angĩ evo Doctor Stephen Kalonzo Musyoka wa Wiper ala mevikĩte kyathĩnĩ kya kũkũsĩĩa mwambĩĩo wa kyama kyeũ People's Liberation Party, PLP, kyake Mwandu Martha Karua nĩmalũlũmĩlye mena mĩvango mĩseo ya kũmwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto nyuvaninĩ mũnene ũkĩte, maiweta nĩmo mena ũsũngĩo wa kũtwaa wa kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ kwĩsĩla ũtongoi mwaĩlu na wa kũĩkĩĩka nĩ kĩla mwene nthĩ. Na ĩndĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kĩsionĩ kya Ilovi, Benjamin Mwaka, nĩũendee na kũua ngewa ĩsu yavya nũkũtũnengeleelya. Twĩsonga na mbee, o mavoonĩ ma ũteti, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatũla mũtĩ nthũ syake sya kĩũteti kwa kwĩkĩa mbũmbano sya kũvanga ũndũ mekũmũvetanga kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Aineenea kũu kĩsũanĩ kauntinĩ ya Lamu, Mũsumbĩ Ruto easya nũkũsaanĩw'a nĩ nthũ syake sya kĩũteti kũmbana kũneena ũndũ wa kũmũvetanga kĩvĩlanĩ vandũ va kũendeea kũthĩnĩkĩa maũndũ ala maendee kũthĩny'a Akenya. Angela. Aineenea kauntinĩ ya Lamu nthĩnĩ wa ndambũka yake ya kũvingũa mĩlatĩ ya kĩmaendeeo kauntinĩ sya kĩsũanĩ, President William Ruto nĩwaweta kana avinzani make mayĩna agenda ya kũmateea ene nthĩ ateo kũendeesya ũkavila. Na msiwajali wale matapeli, wale wachache ambao hawana mpango. Nimejaribu kuwasikiza kwa makini. Wale wanaongea kwenye mitandao, wanaongea kwenye maredio, wanazungusha maneno kwenye magazeti. Nimejaribu kuwasikiza kwa makini, hawa watu wako na mpango gani? Ati mpango yao yote eti ni kumwondoa Ruto. Hawana mpango nyingine yoyote. Hawana sera, hawana mpango, hawana maoni, hawana maono, hawana chochote. Niwaambie wale, mwenye kuweka viongozi na kuwaondoa ni Mwenyezi Mungu, sio nyinyi. Ruto nũkũweta kana kyelelo kyoo nĩ kũmũng'uthũla kuma ũtongoinĩ, aimakũlya maeke kwĩnosya kwa kwĩkala maivũthĩĩsya ũtongoi wake isesenĩ sya maũvoo. Nyinyi msijisumbue kupanga kabila hii na kabila ile. kupanga huyu na yule, kupanga haya na yale. Nyinyi tafuteni sera. Hapa tunazungumzia barabara kwa majina. Nyinyi mnaongea ukabila kwa majina. Hapa tunapanga mambo ya maji na stima na social housing na affordable housing na kuunganisha hawa wananchi stima. Ndio ya muhimu, tupange ajira ya hawa vijana, Kenya isonge mbele. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ya Lamu, Issa Timami, na ũla waweta kana President William Ruto ndaĩlĩte kũtĩĩsw'a ona vanini nĩ avinzani make. Kwa hivyo mimi namwambia rais, hawa watu wa porojo, hawa watu wa fitina, na namwahakikishia 2027 Lamu itapiga block vote UDA. Lamu tutapiga block vote. Wapende, Lamu ni Ruto tano tena, sio? Na tutapiga kampeni wakati ukifika. Wale vyama vingine wajipange, lakini wajue kuwa wananchi wa Lamu wameamua wao ni UDA. O na wĩ o vo, ndongoi ila syaatĩanĩte na Ruto evo Hassan Joho nĩmavũthĩĩsya vanene ĩtambya ya ndongoi sya ũvinzani kwĩkala maimaanĩa ene nthĩ kwa mĩsingi ya ũkavila. Na mi nasema hapa, peupe mchana, mimi kama Hassan Joho, kutokee jua, kunyeshe mvua, kuwe usiku, kuwe mchana, kuwe mbaya, kuwe noma, niko na William Ruto. And I tell you, kwa sababu nimeona ana nia, anafanya kusaidia watu wetu. How can I oppose someone who's helping my own people? What is wrong with you, my friend? Kivipi? Sasa ile la muhimu ambayo nataka niwaambie nikimalizia, tukimalizana na usawa wa kimaendeleo, ameweka ajenda ya usawa wa kisiasa. Umeelewa? Pimeni hii kuunganisha Wakenya, kupigana na ukabila, kukataa udini na kuchanganya watu na rangi na ukabila, it gives us an opportunity kwa watu ambaye wanatoka makabila machache kuwa na wao pia wana uwezo siku moja kuwa rais wa nchi hii. Huyo mzee wa Wamunyoro aambiwe kwamba tumemwambia kutoka Lamu kwamba siasa za ukabila, siasa za udini hatuzitaki Kenya, na kama ana mahali ya kuzuia hao Wakikuyu wake wao, sisi sote atuweke hapo Wamunyoro, basi aendelee na hii siasa mbaya ya kufanya siasa ya ukabila. Sisi tunataka rais mwenye kutuunganisha, mwenye kushikanisha Kenya, ili mimi nikisema Muthoni nataka kuwa gavana wa Lamu, watu wanasema Muthoni anatosha kwa sababu anafanya kazi. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Tũsonga na mbee, ũla wĩ mũyumbe wa Mbooni kwa ĩvinda yĩmwe Kĩsoi Mũnyao nĩwenda mũyumbe wa oyu Erastus Kĩvasũ kũete maendeeo kĩsionĩ kĩu, ĩndĩ ti kũkomana na ene nthĩ ĩvinda ya kũa basarĩ yĩ yoka na kũya mũmbĩnĩ. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Songeni Mbooni kĩsio, Kĩsoi ĩngĩ nĩwamũtũla mũtĩ Kĩvasũ kwa kũema kumĩla ĩvindanĩ yĩla mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki ũnathokete Mbooni kũthũima mĩlatĩ ya malelũ, aiweta kana kĩĩ nĩ kĩkwonany'a kana nde na wendi wa mwene nthĩ kũtetheka kumana na itumi syake sya kĩ-ũteti. Caleb. Kwĩanana na Kĩsoi na ũla kwa ĩvinda yĩmwe watũmĩkie Mbooni ta mũyumbe, nĩ kana mũyumbe ũla wĩvo Erastus Kĩvasũ wa Nzioka ndakeũnenga maendeeo ala mavanĩĩwe mũyumbe ũito, na ĩngĩ aumĩlaa ĩvinda ya kũaa fomu sya basarĩ ĩvinda kũthi yĩla yĩngĩ. Sisi tulichagua watu watufanyie maendeleo, sio watu waende wa mjumbe kila wakati na kila dakika tuko social hall kupeana kazi ya bursary. Kama hiyo ndio kazi ulipatiwa, peana bursary, umalize miaka yako 10, ungojee sasa, I'm coming to take over Mbooni, pahali niliwachia mpaka tuende mbele sasa. Kana mwanasiasa? Tũitonya kwĩkala myaka ĩsu yonthe vate vandũ tũendete. Ũkethĩa tũkaendaa mark time, mark time. O ta ũu Kĩsoi nĩwamwenda Kĩvasũ kũnenga ũtongoi wa silikalĩ wa katĩ ndaĩa na kũmũtũla mũtĩ kwa kwenda kwonany'a ndeũkwata silikalĩ mbau nthĩnĩ wa mĩradi ya maendeeo ĩla ĩketwe ũtwaiwa Mbooni, na mũno mũno ya malelũ. Kĩsoi aweta kana kũema kwĩyumĩlya ndambũkanĩ ya mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki ĩla ĩnatwaĩĩw'e ku Mbooni mwai mũvĩtũku nĩ ũĩkĩĩthyo wa kana ndeũtanĩa maendeeo kĩsionĩ kĩĩ. Nĩnĩneewie syũngĩ Mheshimiwa PS Terry Mbaika anaendie aneeta Deputy President Kithure Kindiki moke vaaya moke ũsisya lelũ wa Ngolunĩ, Ĩtanginĩ ũendee ata. Na katika hiyo harakati, Mheshimiwa Kivasu ndaĩ vo. Na ndesi ũmwe waesa kwĩva vo, ve mũndũ wa silikalĩ vaa Mbooni. Ĩla minista wookie Chelungui Mbooni, ona Mheshimiwa Kivasu ndaĩ vo. Deputy President ayũka Mbooni na okĩte ũsisya maendeeo, Mheshimiwa Kivasu ndanaĩ vo. Kuwa na heshima kwa PS Terry Mbaika na wafanyikazi wote wa national government. Kama kuna mtu na kiongozi ajui maneno ya hii barabara, ni wewe Mheshimiwa Kivasu. Wachana na PS Terry Mbaika, alete deputy president, hata akitaka alete rais, tuwekewe hiyo barabara lami, ifike Itangini, watu wa Mbooni wapate hiyo maendeleo. Nitonya kwona Ngai ta wĩkie mavĩtyo. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũvĩa wa itheka kauntinĩ ya Kitui wĩ mũamba na MCA wa Yatta kwa Vonza nĩmambĩĩsye mũlati wa waki wa lelũ ũte kĩtoo sokonĩ wa Kĩusyanĩ kĩlio mbungenĩ kya Kitui Rural, lelũ ũla ũtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 30. Aineena ĩvindanĩ ya kwambĩĩwa kwa mũlati ũũ, minista wa malelũ kauntinĩ ĩno Frederick Kimanga easya kana lelũ ũũ nũũtetheesya kwaĩlya ũkui na ũtandĩthya kĩsionĩ kĩĩ vamwe na kũola kĩtoo kĩla kĩthĩĩtwe kĩ kingĩ mũno kĩsionĩ kĩĩ. Ones. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa itheka na kwĩana kwa mataoni ĩ mũamba na MCA wa Yatta kwa Vonza Mark Nding'o nĩyavingũa walany'o wa kwĩkĩa lami sokonĩ wa Kĩusyanĩ ũla wĩ Kitui Rural kĩeleelonĩ kya kũmina kĩtoo sokonĩ ũsu. Mũlati ũũ wĩtũmĩa kĩmanza kya silingi milioni 30. Maineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũneena na ene nthĩ sokonĩ ũsu, minista wa itheka na kwĩana kwa mataoni Frederick Kimanga nĩwaweta kana soko ũũ wĩthĩĩtwe ũendee na kwĩana na atandĩthya methĩĩtwe mainyw'a kĩtoo kuma na ngalĩ ila siũtũmĩa lelũ ũsu, mevo maloli ala meũkua kokoto kuma ngalĩko sya kwa Kĩlũi. Mũradi ũũ kĩeleelo kyaw'o nĩ mbee nĩ kwĩkĩa lami wĩse ĩthĩa kũina kĩtoo katika kũla andũ maitũ ma viasala meũthũkũmĩaa. Na also wĩse ĩthĩa masaa ma ũkũna viasala nĩmongeleka. Na also nĩtwĩkĩte ila ikwĩtwa street lights, nĩ kenda wĩse ĩthĩa siendanie vamwe na mũradi ũũ wa dustless. Nĩ kenda ana viasala maitũ, o tondũ gavana wamathie, wĩse ĩthĩa environment yoo ya kũthũkũmĩa, nĩmathũkũma masaa maingangĩ na kũina kĩtoo. Na ona wĩse ĩthĩa mowau nĩmaolekanga ma makua, nũndũ ĩla kwĩna kĩtoo kingĩ wĩse ĩthĩa ana viasala maitũ maina mũuo maithũkũma. Ĩngĩ nĩwaweta kana ene nthĩ meethĩĩtwe maikwata mowau ala maumanaa na kĩtoo, vala waweta kana mũlati ũũ nũũtetheesya kũola kĩtoo nthĩnĩ wa soko ũsu. Ũũ nĩw'o wĩ wa mbee wa katika Kĩusyanĩ market. Na tondũ twaweta kana ve mĩradi ĩla ĩngĩ mbingĩ yĩkĩtwe, nĩmweew'a sivitalĩ syawetwa, ve mataa, na ve mĩvango mingĩ ĩla gavana e mũamba na MCA wa kĩsio kĩĩ me nayo mathũkũmĩte na maendee na kũthũkũma. Na kũvika ũmũnthĩ, gavana waitũ kuma atw'ĩka gavana nĩwĩkĩte mĩradi zaidi wa 1900 katika kĩla village syĩ 247 katika ĩla ĩtawa premix kana asphalt concrete. Nake MCA wa wodi ĩĩ, Mark Nding'o, nĩwaweta kana kũvĩtũkĩthw'a kwa mũlati ũũ nĩ mbunge ya kaunti ya Kitui wĩ ne ũndũ laisi, ĩndĩ athingĩlĩla wodi ya Yatta kwa Vonza nĩĩtonya kũkwata maendeeo athũkũma na ũkava wa silikalĩ, na kũweta kana nde tayarĩ kũlika mũvĩtũkanonĩ ũla ũendee na kũkũsĩwa katika mbunge ya kaunti ya Kitui na ũkava wa silikalĩ. Eiweta we endeea na kũkwata mbau silikalĩ no kana atetheew'e kũthũkũma andũ make ma wodi ya Yatta kwa Vonza. Nĩtwamyosa andũ ma Kĩusyanĩ na andũ ma Yatta kwa Vonza na moko monthe, na nĩtũkũvoya ngavana waitũ aendee na kũlilikana Kĩusyanĩ na elilikana Yatta kwa Vonza. Na nĩngũendeea na mũkwata moko, na nĩngũendeea na kũthũkũma nake, wĩthĩe andũ maitũ nĩmakwata maendeeo. Maũndũ ala maendee katika County Assembly ya Kitui, nasya nĩmwĩw'ĩte andũ aingĩ. Nyie naisye ndikalikĩlĩla, nũndũ vata ũla watumie nĩnyuvwa nĩ kũthi kũthũkũma andũ maitũ. Kwoou nenda kwasya andũ ma Yatta kwa Vonza, nyie nĩnĩyumĩtye nĩthũkũme na ngavana mpaka amine taamu yake, nakwa ngĩmina taamu yakwa. Na baada wa myaka ĩsu, wĩthĩe andũ maitũ nĩmatonya kwĩyonea ũtongoi ũla nĩneena w'o na ũla ngavana ũneena w'o. Ũu nĩasya, Ngĩtembea ũmũnthĩ na ũnĩ, nĩngwĩthĩa ngĩtembea kĩthũi kyakwa kĩ mbee, nũndũ achievement ĩmwe nameki vaa Kĩũsyanĩ nĩ kwĩthĩa tĩtonya ũkinya lami andũ ma vaa Kĩũsyanĩ. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Andũ ma mũika nĩmakũlw'a maiketĩkĩlae kũtũmĩka nĩ amwe ma ateti kũumanga na kũvũthya atongoi kwĩsĩla kwĩ nzĩa sya mĩtandao. Nĩ wĩtano kuma kwĩ ngwatanĩo ya atandĩthya ala mathũkũmaa sokonĩ mũnene wa Malikiti Masakũ, ala maelesya kana ve amwe ma amũika methĩĩtwe maitũmĩka kumanga atongoi ala me ũtongoinĩ na kũtũmĩa ndeto sya kĩvũthya kwa amwe amaitũ ũndũ maelesya mayĩsa kwĩtĩkĩla. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Maineena kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla woo, atandĩthya ma soko wa Malikiti nĩmaelesya kwĩ amwe ma ateti ala methĩĩtwe maitũmĩa amũika amwe ma amwaitũ naĩ kwa kũmanenga ilovia kumanga atongoi ala me ũtongoinĩ, na mũno mũno ngavana wa kaunti ya Masakũ. We Mbulo, ũthi ũkosa mũika wa Gen Z, na ũngĩ wĩ vaa katĩkatĩ. Isi ũla wa Masakũ wa ngavana nĩwĩyĩũngamĩtye na wĩ na vinya waw'o. Ta nĩũnenga mĩthenya 14 vala ũnombanĩsye andũ asu, wũke ũũngame ĩngĩ, ũmete ũũngame ĩngĩ, mũtũumũke. Vala kula ivikie, atyo mwĩsĩ mwana ĩmatĩĩnĩ. Wĩkona 2027 kũyĩvaasa. Mũkona kũyĩvaasa. Nĩ vakuvĩ. Na nĩ ĩvinda yitũ twambĩĩe kwĩtũngĩanĩa. Ti sawa? Nĩ ĩvinda yitũ twambĩĩe kwĩka ata? Kwĩtũngĩanĩa. Mo ala mekwĩw'a mena kĩvũthya, ũu ũvũthasya mũtongoi, o naku ũkavũthw'a. Kabisa. Ũu ũvũthasya mũtongoi, o naku ũkeka ata? Ũkavũthw'a. Eĩtu, tweka ũtũmĩka naĩ. Nũndũ kĩndũ kya mbee twatũmĩka naĩ, nithyĩ tuma twĩyaũmĩsye. Twĩnenge ndaĩa. Na nũndũ twĩ syana, twĩnenga asyai maitũ kyaũ? Ndaĩa. Na twĩeteele ĩvinda yitũ yĩla ĩkavika, tũkeyandatũa ũndũ twenda. Lakini kwa oyu twĩnenge ndaĩa ĩla yaĩlĩte. Na ethĩwa wĩw'a ũnenevie mũno, 2027 ndĩ vaasa. Ambĩĩa kũregister ta candidate, tũkũnĩe kula ta kyaũ? Ta governor kana president. Kĩtumi nĩ kĩĩ vala yu mendaa ateti ala mambĩĩisye kwĩkũnĩa maleve matũmĩe nzĩa ila syaĩlĩte vandũ va kũkĩlya numano ite na mũsingi, mew'ĩte kana ve na vata wa ndaĩa kwĩtha yĩ vo katĩ wa atongoi nĩ kenda ene nthĩ kũkwata ũthũkũmi. Nĩkũlya kwa ndaĩa syana ila syĩ vaa syonthe, we ukiitwa ukienda kuchukua pesa, kula, lakini kuwa na akili. Yes. Gen Z ni watu wako na akili. Yeah. Kama ulipelekwa na mamako shuleni ukuje kutusi wakubwa, anza kujiheshimu. Yeah. Jiheshimu kwanza, sababu mkubwa hauna, twĩ awa skulu, twatĩĩa hierarchy. Ũmũnthĩ vaa kũkakosana twĩamba ũsemba kwa gavana. Lakini esoka vaa ĩkosa yĩu yĩki ata? Yemie, lakini twenda twambĩĩsye vaa nthĩ, kana twĩawa charity begins at home. Yeah, we have to begin it at home. Governor should not be abused. Nĩwe mũsumbĩ wa kaunti itũ, kana ve mũsumbĩ ũngĩ? Matunda inatuuma. Na tena kwa wanaume, afadhali mtupee chance kama sisi wamama tufanye kazi ili tuendelee. Etha we wasakũie kyama kĩva, that was your option. Mbuĩsye, mbuĩsye ũnumano. Tafadhali, nini, ajiangalie vizuri. Na we sisya nesa vala umĩte na vala ũkũthi. Na manya serikali ĩkw'oko kũasa. Tafadhali ninawasihi, ma Gen Z wenzangu, twĩtĩkĩle kũtumĩa mĩnuka itũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sokonĩ wa Malikiti, kauntinĩ ya Masakũ. Mũsyaĩĩsya, maũvoo asu ma Dan metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na nĩtũkĩte ĩngĩ. Aino. Jishindie chap chap. Ni nini hizo nashinda lakini? Ala, mado, pesa bana. Alafu tena, sio kushinda tu, ni kumultiply stake yako mara tatu. Kuna tiketi tano hapa za kuchagua. Yaani tiketi ya kwanza unachagua na 20 bob, tiketi ya pili na 40 bob, tiketi ya tatu na 60 bob, na tiketi ya nne na 80 bob. Alafu usisahau kuna golden ticket yenye unaweza shinda hadi 3000 Kenya shillings, na unacheza na amount yoyote between 81 bob na 100 Kenya shillings only. Kumbuka, kwa tickets zote unashinda instantly na unawekewa pesa instantly. Hesabu inaweza kuwa ngumu, lakini si hesabu ya kumultiply pesa. Stake inakuwa times three. Kuchoose box ni rahisi sana. Una dial *220*22#, alafu unafuata steps zenye zinakuja za kuchagua box. Imagine, hata sio lazima ukuwe na credo. Tumekurahisishia kushinda. Dial *220*22# saa hii upate madoo kwa urahisi sana. Jishindie Chap Chap is regulated by the Betting and Licensing Board of Kenya, BCLB number 000945. Betting can be addictive. Persons under the age of 18 not eligible. Bet responsibly. Ũvanga wĩsandaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwa yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩitonyeka ũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka. We waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. We nĩwĩsĩ mavia ma Lũkenya? Mavia aa me kĩlomita 40 kuma mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, vala no ndatĩka 45 ũtwaĩte ngalĩ yaku. Mavia aa nĩmaumasya alĩsi vaasa o na nthĩ sya nza, kana ala twĩtaa climbers, kana hill climbers. Mavia aa me ruti kĩvathũkany'o ila ũtonya ũtũmĩa kũmalĩsa. Na ti lasima ũtũmĩe makanda, ve ngwatĩlo syĩ mavianĩ asu ila ũtonya ũtũmĩa kwĩkwatĩla kũmalĩsa. Nĩtwasyokethya nĩũnengeleelya ngewa ĩla nĩũtavĩtye ya Benjamin Mwaka, ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, enda silikalĩ ethĩwa ti mbĩanĩe nĩ maũneeni make ma oyu mĩtũkĩ ĩmwĩkĩe mbĩnĩ. Aiweta ndesiĩwa ona vanini kũweta sanzũ maũvalũku ma ũtongoi ala maendee ungu wa ũsumbĩ wa William Ruto. Gachagua vamwe na atongoi angĩ evo Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya Wiper, ala mevikĩte kyathĩnĩ kya kũkũsĩĩa mwambĩĩo wa kyama kya People's Liberation Party, PLP, kyake Mwandu Martha Karua nĩmalũlũmĩĩlye mena mũvango mũseo wa kũmwĩnũkya Mũsumbĩ William Ruto ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte, maiweta nĩmo mena ũsũngĩo wa kũtw'a wa kwaĩlya mathayũ ma ene nthĩ kwĩsĩla ũtongoi mwaĩlu na wa kũĩkĩĩka nĩ kĩla mwene nthĩ mwaka. Ũneeni wake wa kyumwa mũvĩtu aimũtetea mũsili mũnene wa makoani Mwandu Justice Martha Koome ũnengete aatĩĩi ma President William Ruto ĩlembetanĩ ya kĩĩmanĩ mosũanĩo maingĩ. Aingĩ moo methĩĩtwe maimĩsukuma silikalĩ ĩmwosee matambya mavyu ma kĩ-mĩao ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, maiweta aendee kũingĩanĩsya ene nthĩ, na yu kwĩ ũmũnthĩ nĩwamanenga ũsũngĩo. And our leaders, msiogope. Wale akina Koimburi mnashikwa, hizi jela zinatengenezewa wanaume na wanawake. Mimi kila siku ati wanapanga kunishika. Mimi nasema hata nikishikwa, cells za siku hizi ni ya mawe na iko na choo ya ndani. Pahali nilizaliwa ni pahali ya matope. Cell is an improvement to where I was born. So there is no problem. There is no problem. There is no problem. Juzi nimekuwa pale Meru, nimesema, "Mwachane na huyu, if you don't, this will happen." Wakasema wakuje wanishike, nikasema, "Niko nyumbani. Mi nangoja nyinyi." You are welcome. Chai iko, tukunywe chai, mniweke pingu, twende pahali mnataka tufanye nini? There is no problem. We must sacrifice. And if we are intimidated, if we develop fear, where will Kenyans go? Lazima tusaidie Wakenya na kusimama imara. Na tukisimama imara, tutafaulu. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya mũvingũo wa kyama imbya kya Mwandu Martha Karua kya The People's Liberation Party, PLP, Gachagua nĩwaumanĩe ũtongoi wa President William Ruto, aiweta nĩ wa ũvũngũ na wĩna wunĩko kwa mwene nthĩ. In a record 2 years, William Ruto has destroyed the Kenyan health system. In a record 2 years, he has destroyed the education system. In a record 2 years, the cost of living is unbearable. In a record 2 years, nothing is working. And the 2 years has been nothing but a package of lies and lies and lies. Hii jamaa, tangu nizaliwe, mimi, Riggy G, mtoto ya Mau Mau, sijaona mtu muongo kama hii William Ruto. Huyu mtu anakudanganya na amekuangalia. Atongoi kauta ma syama kĩvathũkany'o, evo mũtongoi wa Wiper Daktari Stephen Kalonzo Musyoka mavikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, nĩmaweta savalĩ President William Ruto nde vaati, na nĩmeũlika kĩwanzanĩ nesa kũkimana nake. kũmina ũvũngũ na kũmũvetanga kuma ũtongoinĩ kwa ũmwe ũtetinĩ ũũ ũkĩte wa ũsumbĩ. Nimetembea ground yote Makueni, nimetembea ground yote Kitui na Machakos, nimetembea Kwale, na ground inasema akili ziko hapa. We have to stand strong, the team here, to liberate the nation. I really want to urge the young people, kama una kitambulisho, chukua kitambulisho. Wakati wa kuandikisha kura, tutoke kwa wengi, tuandikishe kura. Ndio siku ya kupiga kura, tuhakikishe ya kwamba Kasongo ameenda nyumbani. Your Excellency Riggy G and the Honorable Kalonzo Musyoka, Martha Karua and Eugene Wamalwa, you have no choice but to stick together to liberate this country. Members of Parliament and the senators from the entire nation, our word will be one. We will look for liters and liters of super glue. Makes you stick together to liberate this country. Please, as you liberate this country, you'll have to make sacrifices. So we want to urge you, when it comes to that important moment of making sacrifices, please muache selfishness nje ya mlango. Well, we believe as our new movement, well, Kasongo wants to revert the country to single party. We are saying the fidelity of multi-party democracy and our constitution 2010. Therefore, you can see the numbers are going to grow. And we are going to make every Kenyan feel liberated, every Kenyan feel empowered. Our young people certainly taking leadership, and sisi being there to mentor them. Don't worry. Don't worry. Siku tutaingia kwa juu ya gari vile ameingia pale mwisho, we'll dismantle him. Tutamwanika vizuri. Watu wakimwona wanamwambia, "Wewe, hatutaki uongo." I'm telling, and we are reaching there. Tunapatia yeye mwaka hii ya 2025. 2026, hakuna mtu atasikiza uongo yake Kenya. Karua nĩwathingĩlĩĩla akethĩwa ĩlevenĩ ate o ti lasima, aiweta ngwatanĩo nene ĩla yũkĩte ĩkaũngamya mũteti ũmwe kĩlelonĩ kya kũsiĩĩa kũaanĩka kwa kura sya ũsumbĩ no kana kũtangĩĩa mwene nthĩ. This is not a time for division. This is not a time to point at your brother, your sister. Anybody who is on the side of liberation is an ally. And you even come up with complete theme of unity, unite and liberate. We are going to escalate, by God's grace, escalate that theme. Na hatutalala. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Jaben. Maseneta nĩmatũla mũtĩ mũvea wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima Kenya Power kwa kũtila mwaki ovisinĩ ma kaunti ya Kitui. Seneta Dan Maanzo ayasya kana minista wa mwaki Opiyo Wandayi na CEO wa Kenya Power nĩmaĩlĩte kwosa matambya ma kĩmĩao. Kavindanĩ kau, mũvea wa ũiiti nĩwenda silikalĩ ya kaunti ya Ilovi kũthesya kĩko kĩla manetie mwakonĩ wa Stima Plaza nĩ kenda kũtetheesya maũndũ kũendeea ta tene mũveanĩ ũũ wa mwaki. Mũvea ũũ ũyasya kĩko kĩĩ nĩkĩetete ũkũno kwa aingĩ mate ngusanĩsyonĩ sya Kenya Power na silikalĩ ya kaunti ya Ilovi. Lina. Kumana na ngusanĩsyo ii katĩ wa ũvonge wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima Kenya Power na kaunti ya Ilovi, maseneta kĩvathũkany'o yu nĩmeyumĩlya kũtetea kaunti ii ya Ilovi ungu wa ngavana Johnson Sakaja kwa kĩla maũweta ta ũte na mĩao ũvonge ũũ kũtila mwaki, ona vamwe na kwĩthĩwa kaunti ii ya Ilovi kwĩthĩa ĩtaĩtwe nĩ Kenya Power. KPLC has sought to deflect attention by portraying itself as a victim, following an isolated incident involving garbage tipping. For far too long, KPLC has wielded its monopolistic influence to intimidate counties, but we will not allow such impunity to continue. As senators mandated to safeguard devolution, we stand in solidarity with the counties that have suffered injustices at the hands of KPLC. Every county has its own account of undue frustrations and bureaucratic impediments caused by this entity. Minister of Energy must be responsible for protection of human rights in the country. You cannot switch off electricity where your patients are in hospitals, where even some of them are undergoing theatre. You cannot switch off street lights. It makes no logical sense for any entity, be it a national government entity, to just disconnect critical infrastructure such as the health facilities and critical security infrastructure like street lights for a date when they have their own bills from the same devolved units. And the case of Nairobi is not an isolated case. It is the case across all the 47 counties. Maseneta aa nĩmaweta ti kaunti ya Ilovi yoka ĩkũkũsĩa ngusanĩsyo ii, ĩndĩ nĩ isio mbingĩ vaa Kenya, vala maovisaa ma Kenya Power methĩĩtwe motilĩa ene nthĩ mwaki. Nĩmaweta ta mekwĩthĩwa maumwĩta minista mũveanĩ ũũ Opiyo Wandayi mbungenĩ ĩĩ ya Senate e mũamba na ovisaa mũnene wa Kenya Power no kenda kũelesya nĩkĩ ũvonge ũũ wĩthĩĩtwe ũitilĩa ene nthĩ mwaki. We summoned the minister in charge of energy to Senate. We summoned the CEO of KPLC so that they can come and explain the circumstances under which this shameful act took place. I saw some members of National Assembly proposing that you charge the officers of the city county. You can never be charged without an offense which is known to law. You need to tell us what offense these people have committed, and if so, who has the biggest responsibility and liability. We have noted with concern that Nairobi, Mombasa, and Kiambu continues to lead in unpaid electricity bills. While we acknowledge the need for counties to settle their obligations, we strongly condemn any move by Kenya Power to resort to illegal disconnections. The rule of law must prevail, and all disputes should be handled with the framework of lawful engagements. In addition, county governments must adopt cost-cutting measures to reduce electricity consumption in street lighting. We urge counties to transition to solar-powered LED street lights as a sustainable alternative. An eye for an eye will leave the whole society blind, but we cannot also allow national government agencies to encroach in the space that has been given to the county governments. Kavindanĩ kaa nake PS mũveanĩ wa Public Health, Mary Muthoni nĩwaumie mwolooto serikali ya kaunti ya Ilovi kũvetanga maloli ma kĩko ovisinĩ ũũ wa Kenya Power, vala ũkũweta kĩko kĩĩ ta kĩtonya kũete maũwau kĩvathũkany'o na vala wenda ngusanĩsyo ii katĩ wa serikali ya Ilovi na ũvonge ũũ wa Kenya Power kũthĩnĩkĩwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka. Government agencies must know how to resolve their own issues without bringing them out in the public, and especially when issues have to deal with public health risk and concerns. Anybody who passed through here got either infected or affected. Increased rates of waterborne diseases like cholera and typhoid. We risk that right now, even here. When we talk about respiratory diseases, the stench that you can inhale, right? Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũandĩki mũveanĩ wa maũndũ ma kĩthĩo Umi Bashir nĩwamenda atandĩthya ma syondo na ala makwasa mavisa kuma Ũkamba wa Yatta kaũntĩnĩ ya Masakũ maĩkĩĩthye nĩmakwatana na kũlika ikundinĩ nĩ kana methĩwe matonya kũtetheka na walany'o wa silikalĩ wa kũmanthĩwa soko ya malĩ yoo. Mũmbunge wa Yatta Robert Basil nake nĩwaumya ũkũlyo kwĩ mũvea ũũ kũĩkĩĩthya nĩwamakwata mbau atandĩthya aa kwa kũmamanthĩa mĩtambo ya kũmatetheesya wĩanĩ ũũ, vamwe na soko kwa atalii vaa Kenya na nthĩ sya nza ta nzĩa ya kũmokĩlya ndeto ila maneene isionĩ sya Ĩkombe na Katangi Yatta kavindanĩ kala mekomanĩte na atandĩthya aa. Ben. Umi Bashir emaĩkĩĩthisye atandĩthya aya kana silikalĩ nĩĩkĩĩthĩtye vaina mbulũka nthĩnĩ wa viasala ũyũ kwĩsĩla kũseũvya masoko ma mũtandaonĩ vala makethĩawa matonya ũthoosya malĩ yoo kwa nzĩa ĩno. Sasa sisi kama serikali tunajaribu kutoa hiyo, hao wale wa katikati, hao wale wa katikati. Si ndio? Na kama serikali kuu gani? Wacha niambie hii mwana ni gani. Sanaa E-commerce platform ni platform ya kuuza hii products zetu zote, artistic, creative, yote, ushanga, basketry, hii vinyago yetu, hii carvings, hii maneno ya Lamu kofia, hii maneno ya Kisii soapstone, yote kamba carvings, hii carvings zetu tunafanya hapa. Tunaenda tunauza kwa platform. Unajua hii simu ni maajabu. Kitambo hii simu haikuwa. Lakini tangu ikuje, tunajaribu kutumia and make use of it. Hii simu unaweka picha ya hii basket mwishoni. Na hii huwezi fanya peke yako. Which leads me to my next point. Kabla niende huko, mnaweka hii picha yenu yote, picha inanunuliwa na pesa yako inakuja kwa mfuko wako. Haiendi kwa middleman. Hii ni system ambayo inaongea lugha tofauti. Lugha ya Kichina, lugha ya Kijerumani, lugha ya Kizungu, lugha ya Kifaransa, inakuwa lugha yote. Yaani, linguistically, it's got different languages whereby I as a German naweza nikachagua kenye nafanya. Kĩtuminĩ kĩĩ nĩwamathuthya atandĩthya aya kũka vamwe na kũseũvya ikundi, ũndũ ũla ũkũweta w'o wĩ laisi na wa mĩtũkĩ wa kũmatetheesya kũkwata soko ya syĩndũ syoo. So mkiform into cooperatives, I need you to go into cooperatives. Kama mko into cooperatives, make sure mmeform cooperatives. This is a low hanging fruit. Kwa sababu mchango wetu kubwa kama wamama ambayo wanashona hii basket ni market. Ni soko, si ndio? Unashona, unakaa naye kwa nyumba. Unashona, unajiuliza, sasa nimetumia miezi 3, miezi 4, hizi vitu ziko hapa zimenunuliwa na nani? Lakini hii platform ambayo tunafanya kama serikali kuu ni platform ambaye wewe utauza basket yako, wewe utapata pesa yako bila watu wa kati, bila mtu middleman broker wa kusumbua wewe. Hii nani amefanya? Huyu. Kwani ulikuwa unajua mimi ni mwanamke? Nake mũmbunge wa vaa Yatta nĩwaumya ũkũlyo kwĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvea ũyũ ĩvikie na ũmatetheesya ene nthĩ aya na mĩtambo ya kũendeesya ũtandĩthya ũyũ, na ivikĩĩa na ũmamanthĩa mwanya wa kũthooesya malĩ ĩno yoo, o vamwe na ĩngĩ kwĩkĩa kĩthito ĩkĩĩthye nĩyamaumaalũkya atandĩthya aya nthĩ sya nza kwĩsĩla viasala ũyũ, maendee na ũkwata ũtũĩka kĩvathũkany'o. Kitu ya kwanza nitamuomba, ni kitu inaitwa sewing machine. Mwache kutumia mikono kuweza kutoa zile nyuzi kutoka kwa sisal. Kitu ya pili nitamuomba ni soko, mahali mtauzia hizi vitu. Na soko ndio tuweze kumrahisishia kazi, watalii wote wa Kenya wanapitia National Museum. Mtalii yeyote, awe mzungu, awe Muhindi, awe Mchinese, awe Mjapanese, awe Mfaransa, wote wanapitia wapi? National Museum. Tumemwomba PS kupitia wizara yake aweke kitengo ama aweke sehemu ambayo mnaweza uzia vitu zenu. Hawa mama hawajaipata deni. Juzi, na akawaambia hiyo ni siri. Nilikuwa karibu tukosane na yeye. Kwa sababu alikuwa anapeleka watu Brazil, wamama. Wengine wakapelekwa Dubai. Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, inyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũvea wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ, KWS, wĩasya yu nĩwĩyumĩtye kũmina ngusanĩsyo sya andũ na nyamũ sya kĩthekanĩ kũsiĩĩa kwaa kwa mathayũ. Aineenea kĩsionĩ kya Kwandolo kũya Yatta, kauntinĩ ya Masakũ, ovisa ũmwe wa KWS kuma kĩsionĩ kya Oldonyo Sabuk, Kisenga Fredrick, asya kana mũsyĩ ũũ nũkũĩvwa kumana na mwana woo kũawa nĩ kĩng'ang'i, ĩndĩ matambya ala maĩlĩte nĩmaĩlĩte kũatĩĩwa. Kwa njia moja ama nyingine, sisi wote tumewahi kupitia haya, na kile ambacho ningependa kumwambia mwenzangu ni ajipe moyo, ajipe moyo. Hiyo ni hali ya maisha, lakini kile ambacho kilitendeka, hatusemi ya kwamba tungependa kwamba ifanyike hivyo. Ilikuwa ni bahati mbaya ilitendeka, lakini tutajaribu kile ambacho tuwezavyo kuhakikisha kwamba haitendeki tena. So, jinsi mheshimiwa alieleza, kitu ya kwanza ambayo sisi tujaribu kufanya sana haswa kwa wakaazi wa hapa. Najua kwa hizi siku chache zijazo mtakuwa katika hali ya maombolezi, sio? Lakini baada ya hiyo tutahakikisha ya kwamba tumekuwa na mkutano, tumekuwa na baraza kupitia ofisi ya chief na ACC na DCC. Najua kuna, mheshimiwa, kulikuwa na visa zingine ambazo zimefanyika upande wa Ikonge, upande ule kumekuwa na shida tofauti tofauti, na tumekuwa tukiweka mikakati kati yangu na DCC wa Yatta ili tuweze kuwa na baraza katika sehemu kadha wa kadha hapa Yatta ili tuweze kuwaelimisha watu jinsi ambavyo wanaweza kuishi na hawa wanyamapori, jinsi ambavyo wanaweza kusaidika kisa kama hichi kinapotendeka. Ni vizuri mkiwa na namba zetu pia, sivyo? Ili kitu ikitendeka, tunahakikisha kwamba mmehudumiwa haraka ipasavyo. Hizi magari hakuna kazi nyingine tunafanya nayo, hakuna biashara nyingine ya kufanya na hizi kazi, ni za kuhudumia wananchi katika mambo ya nini? Kulinda wanyamapori na kulinda wananchi, kwa sababu sisi tunasema ndio tunachunga wanyamapori, lakini maisha ya binadamu ni muhimu kushinda nini? Kushinda wanyamapori. So ni jukumu letu sisi sote, sisi kama watu wa serikali, sisi kama idara ya KWS, na nyinyi kama wananchi watukufu, kuhakikisha kwamba tunashirikiana na kuhakikisha ya kwamba tunaishi katika utangamano na hawa wanyama. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu metũnenga mwanya twambe ũsemba ũthyũmũonĩ ũngĩ mũkuvĩ na nĩtũsyokethete. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nyie andũ ala ngwataa ma kĩwĩa, wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona ĩng'olo ĩng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 24 mwei wa kelĩ twĩ Kabati kwa Colonel Ndũ kũthengeanĩa na ATM ya Equity. Wa kelĩ matukũ 25 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 26 twĩ Matuu Stage kwa Kinato Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matu Mart Supermarket. Wa kana matukũ 27 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54. Wa katano matukũ 28 twĩ Masakũ Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ ĩtukũ 1 mwei wa katatũ twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mutha kwa Francis Yanda ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũne simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya mwene kĩvĩla wa maũndũ ma ũiiti nzamanĩ ya mangavana, na ĩngĩ ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Nzioki nĩwakũlya masivitalĩ ma kĩ-ene methĩwe na ũmĩĩsyo kavindanĩ kala silikalĩ ĩendee kũthĩnĩkĩa ndĩvi syoo kwĩsĩla kĩnandũnĩ kya SHA, na mayũngamya mũkomo ũla ũvĩngĩĩsĩte ũwau kana awau ala makwataa ũiiti masivitalĩnĩ moo. Aineenea kũya Naivasha nthĩnĩ wa kĩkalo kya maminista ma ũiiti silikalĩnĩ sya kaunti, Muthomi Njuki nũwetie kana masivitalĩ kauntinĩ nĩmekũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna asu, ateo nĩmaendee na kũthĩnĩkĩa vala masivitalĩ aa ma kĩ-ene kwĩsĩla ngwatanĩo yoo ya RUPHA manaũngamĩtye kũiita ene nthĩ kwĩsĩla kĩnandũ kya SHA kuma wa kwambĩlĩlya wa kyumwanĩ kĩĩ. I've been praying for it not to completely die, Because, you know, sometimes you can go for a funeral and when people are crying, you are just complaining, "How can this guy die with my debt?" You know, when people are mourning, you are wondering, "How will I get my money back?" That is where we are with most facilities who are owed money by NHIF. In fact, we are one of those people, the 47 counties. We were owed 12 million. The NHIF purports that they have paid and they are now at 9 million. But when you talk to counties, when we take the debt obligations they have, we are still around between 10 and 12 million, billion, sorry, billion, that we are owed by SHA. Yet, we are still providing services without downing our tools. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Mũnyutu kũya Runyenjes kauntinĩ ya Embu wĩenda silikalĩ ĩmatetheesye kũkwata mwĩĩ wa mwana woo kwa ĩsyĩtwa Naftali Mũnene wa ũkũũ wa myaka 41 na ũnaĩ ndakĩtalĩ sivitalĩnĩ wa Kirinyaga Level 5, ũla ũkũwetwa ta wakwatie mbanga ya lelũ kwĩ matukũ 8 ma mweinĩ ũũ wa kelĩ kĩsionĩ kya Subukia kauntinĩ ya Nakuru. Asyai make measya kana mũka wa Mũnene Jane Wangui nĩwamamanyĩthisye kana nĩmakwata mbanga na Mũnene atiwa nĩ thayũ. Ateo menda kũthamĩĩsya mwĩĩ vandũ vangĩ wĩkĩwe ũthĩnzi, mũka alea vala ũkũwetwa ta ũnesie kwosa mwĩĩ ũsu kuma nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Gakwegori, na yu ndesikĩĩe anaũviie nakũ. Nikamuuliza, "Mmepata ajali wapi?" Akaniambia, "Tumepata ajali tukiwa Subukia, tukiwa tunaenda shughuli Nakuru." Nikamuuliza, "Mkiwa na nani?" "Tukiwa na Munene. Na Munene ametuacha." Wakati alisema anataka kubeba mwili kabla hujafanyiwa postmortem, ndio ukuje ufanyiwe postmortem Gakwegori, kulikuwa na mob ya watu hapo, walikataa. Walisema walikuwa wamelipa daktari na wamelipa kila kitu, na mwili wa Munene hauwezi ukatoka hapo kabla haujafanyiwa postmortem. Tulikuwa tunataka kufanya second postmortem, alienda Gakwegori na akachukua mwili kabla hatujafanya hiyo postmortem. Alificha mwili, tumeutafuta kwa mahospitali mingi sana na ukakosa. Sasa hatujui tufanye nini. Sasa wanakijiji, ombi letu ni tujue ukweli. Serikali iingilie, DCI waingilie, tujue ukweli, kwa maana hii mazishi imekatishwa, na vile tulikuwa tunapenda huyu daktari, wazazi wake wanalia. Sasa hii ni picha gani kwa kijiji? Tungeomba serikali iingilie, hata ikiwa kuna maneno imepelekwa kwa koti, lakini DCI waingilie, tujue ukweli, sisi tutokwe na wasiwasi na tujue ukweli ile iko, kwa maana kunaonekana kuna drama iko hapa. Kuna mtoto anahitajika na mwili umepotea, mazishi imekwama, hatufanyi rambirambi hapa. Sasa tuko na swali kubwa, tungetaka hata sisi tujibiwe tukiwa na kijiji. Tũlĩ wanzani, timu ya nthĩ ya Kenya mũvĩla wa maaũ ya aka Harambee Starlets nĩmakwatie ĩvuso ya mathaũ ya kũlika round ya kelĩ ya mathaũ ma masindanonĩ ma kĩkombe kya ĩlembeta ya Africa kwa aka WAFCON ĩtina wa kũtandĩka Tunisia mbao 1 kwa vathei maithaũkĩa kwĩ ĩyoo. Starlets yu meĩkwatĩwe ũkomana na nthĩ ya Gambia nthĩnĩ wa ĩthaũ yoo ĩla yũkĩte. Na